Изеннер, аарлығ кӧрігҷілер. Мин пас парчам ам кӧні трансляция тирге кирек, пу технологиялар, YouTube технологиялары. Аның ӧӧн темазы, пу кӧні трансляциязының темазы «Хан Тигір». Наукаҷа кибелістіг роман, роман тіпчем, наукаҷа кибелістіг трактат. Амды чоохтап пирерге сағынчам, пу киректең ері ниме пілчем ол, я, кӧзіт пирерге текстерін. Мында мин кӧмес-кӧмес пу киректі ӱгренчем апарарға, аннаңар хай пірее черлерде піс пазығлар полза, кӧріглернің пазығлары. Пу мин ӱгренчеткенім полар. Че, амды текстті кӧзіт пирерге сағынчам. Мына мындағ текст, «Хан Тигір» адалча, я, наукаҷа кибелістіг трактат. Ниме зе полҷаң ол наукаҷа кибелістіг трактат? Пір саринаң пілдістіг, хакас литератураҷа кибірін алза, пістің текстер кӧп нимес, кибелістіг роман пістің пасхан Моисей Романович Баинов ла. Килкім жанрларны алза, я, паза пістің пар килкім жанрлар, ол алыптығ нымах адалча. Алыптығ нымахтарның устарын кӧбізі пілче, я, пу пістің ам 2021 чылда адал парған алып нымах чылы, я. Че кибеліс киреенде нымахтар, алыптығ нымахтар, ол хайдағ даа полза, ол кибеліс кирее, я, ол килкім, орыстап чоохтаза, формалығ, я, килкім оңдайлығ че ол кибеліс кирее. Ол хайдағ даа полза кибеліс. Ол олаңай чоох-чаах нимес, я, чоохтағ нимес, алай чоохтас нимес, ол кибеліс оңдайлары дее. Кізі хаҷан нымах салчатса, пічік чох туста ол кибеліс оңдайларын, тілде кибеліс пар оңдайларын кізі аны ӱгреніп, я, сағыстаң сағысха сиртіп, я, мистең миске читіріп, ол кибеліс оңдайын читірҷеңнер пасхаларына, кізі аны ӱгреніп алҷаң. Кічігдең сығара. Пічік пол килгенде, кізілер аны мічікке пасханнар, я, мічікке киріскеннер, я. Че мічікке пол килген тустаң сығара хакастарның нимес, я, пу ол кибеліс оңдайлары, алыптығ нымахти иділген кибелістің оңдайлары, я, олар айланысханнар, пу кибеліс оңдайы тел сыххан позының, орыстап чоохтаза, носителінең, иди тіпче, я. Ну, чаҷын позында, чаҷын оңдайларынаң тел сыххан. Чаҷынны хығырып аларға чарир, аны хати-хати киліп айланып аларға чарир, я. И пілдістіг, чаҷын пол килгенде, пу кибеліс оңдайларының чуртаҷаң орны, чуртаҷаң орны ол мис ле полған, я, чаҷын чоохта ол мис тілі чуртаҷаң, мис тілі алып чыырға кирек полған. Орыстаң чоохтаза, носитель, кибелістің носителі, алай орныхчатхан орлызы тіпче, ол мис полған, кізі мизі. Чаҷын пол килгенде, ол чаҷын, я. Анаң ол чаҷынның оңдайлары пілдістіг, кибелістің хайдағ-да хыриларын наҷылап сыххан. Хайди ол аны наҷылап сыххан, піс аны кӧрчебіс хакас кибірінде, кӧрчебіс піс аны Моисей Романовичтің тоғыстарында. Паза даа пасха поэттернің тоғыстарында, поэттернің тоғыстарында. Я, анда алыптығ нымахтың оңдайы, пу пасты ал чӧрчеткен кибеліс, иди тіпче, я. Мічікке кірбеен че кибеліс оңдайлары, чаҷынға одырып пастап сыхханнарында позының хобыларын алыстырысхан, ол хобыл сыххан. Аны хобылтырысхан, хандыра хобылтырысхан Моисей Романович ол кӧзіт пирген, хайди ол иділерге кирек, я. Пазылған кибелістіг роман. Кибелістіг роман, я, піс аннаңар сағам чоохтап парбаспыс, я. Піди кибеліс оңдайы пастап мисте ол чӧрче, я, пічік чох, кізі аны ӱгрен саларға кирек, я. Анаң мистең ол сығып, я, мистең тастыхти, мисте тоғынып, я, ол одырыпча чаҷынға. Анаң чаҷында одырзып, я, чаҷыннаң тастыхти пӱӱнгі туста килді наа технологиялар, адалча ол компьютер. Пілдістіг, компьютерде одырчатхан оңдай, я, кибелістің оңдайы, идӧк хоза алысча, чаҷында пір оңдай, я, компьютерде ікінҷі оңдай. Ну, сынап чоохтаза, орта тирге кирек. Мисте пір оңдай, кибеліс оңдайы, ол алыптығ нымах. Чаҷын килгенде, чаҷында ол ікінҷі оңдай, я, компьютер килгенде, компьютерде ол ӱзінҷі оңдай. Пу кибелістің оңдайлары. Пазох хати чоохтапчам, кибелістің оңдайлары. Хайзылар аны сағынчалар, мында пӱӱн пістегі алыптығ нымах паза кибеліс оңдайлары ол ікі пасха ниме, чох, ол пір тӧстегліг нимелер. Аннаңар мында аны чахсы сизінерге кирек пу киректерні. Нох мин мында кӧмес сынахтабызим, хайди пу кирек пасча, техника, технический нимелердең. Я, вот, че мында кирек паза парчатыр, я. Че, кӧріңер, ам Хан Тигір. Хан Тигір наукаҷа кибелістіг трактат. Пу ікі сӧсті мин ӱнетін артыс салғам, тілбестебеем хакас тіліне, наукаҷа трактат. Ну, науканы піліг, піліг тигі чарир, я. Пілігҷе, піліг чолахти кибелілген хайди-да мындағ, я, я. Че мин артыс салғам ӱнетін пу кидеркі чирдең килген сӧстерні, я. Ноға, ну, пір саринаң, кізінің хайдағ-да, кізінің ӱтіркі сағызы пар ниме. Трактат. Пу трактат теені ол улуғ ла мындағ чӱрексіскені, алар, алай чӱрексінгені нимес. О, хайди мин мындағ, ну, кӧрімге алза, пістің поэттер, я, илбек поэттерні алыптар, я, олар алыптығ нымахтардаңар пасчалар, я, алыптардаңар кӧрімге алза, пурунғы чиртнеге прай пасчаң кибірін алза, Гомерді алып, я, алып, анда Одиссей, алып, оңдайлығ кізі, я. Пістің хакас нымахтарын алза, анда айдолар пар, я, анаң, анда кӧп-кӧп албынҷы пар, олар кӧптір, Алтын Арығ хыс пар, я, Ай Хуучин пар, я, олар толдыралар. Мында оларның полтыларынаңар, оларның чорыхтарынаң чоохтап парчалар. Че наукаҷа тӧстеглерін хабынып, я, мындағ килкімні тоғыс хакастарның пілдістіг чох полған, пістің ам на кибір пасталча, я, тирге кирек. Чир ӱстӱнде дее ол полған на чонда чоғыл. Мин піди кӧргілеп кӧргем, анзын пістің піди хазырлап, хасхыланып чізе парлар. Кӧрімге алза, Лукрецийдің, ниме, андағ істезіг тоғызы роман, кибеліс хоостыра пазылған. И мин Лукрецийні хаҷан хығыр полғанда, анда піди оңнығ нимелер кӧп пасча, піди сынап чоохтаза хайхам, мин морсынғам, аннаңар Лукрецийдің адын анда мин кир салғам. Че наукаҷа кибелістіг трактат, пу, я, істезіг, наука істезіглері хоостыра, наука істезіглерінің принциптері хоостыра, ағаа тӧстенді, че кибелісти пазылчатхан нода текст. Я, кибеліс оңдайынҷа пазылчатхан текст, алай ба чоохтағ тіпчебіс, я. Істезіг вообще Хан Тигірдеңер, ниме полҷаң Хан Тигір? Ам сурығ, ноға Хан Тигір? Я, Хан Тигірні піс пілбинчебіс пе? Тӧстегліг пілістер ам даа толдыра нимес. Хай пірезі, хай пірелерінде пар, мин аны алчам, пу сағам чоохтабассам, кемнең мин алчам, хаҷан прай тоғыс тоозыл парза, анда даа прай чоохтап пирем, чоохтап пирем, хайдаң хайди алған, ну даа піліс хайдаң даа алчам, мин аны позым сағып табылбинчам зе. Ол піліс хайдаң даа тӧстенче, анаң мында істезігліг оңдайлары пар, я, чолахтары пар, я, ну, орыстап чоохтаза, доказательная база пар, я, фактологиязы пар, я, сын полчатхан нимелері пар. Мыны прай анда чолап пирем. Пу наука синінҷе иділчеткен текст, я, наука чолахтары хоостыра иділчеткен кибеліс, я. Адапчам наукаҷа трактат. Мыны чарир роман адирға, ну, роман, кибелістіг романға пу тың піди чағын полбас, ну, элементтері тіпчебіс, кизектері мында пар. Я, кибелістіг роман. Мин кибелістіг роман пасха пар, дальше Хан Тигір кимезі, Хан Тигір кимезі, пу минің кибелістіг роман. Ӱн прай анда чоох саттарын тутча, романның принциптерін. Мынзы тізең трактат, ол ікі пасха жанр, трактат паза роман сала пасхарах. Че трактат ол килкім тоғыс. Ол мындағ, пу поэма нимес. Пу поэманың тас. Поэма синінҷе, объёмы хоостыра, я, поэма синінҷе, анаң артых полар арса, я, иділчеткен ниме. Пӱӱнгі тусха теере минің мында пазыл парды, так, 500 азыра. Бейт, бейт теен ол ікі чолахтығ ниме. 1000 азыра строка пазыл. Я, пӱӱн пістің 20 апрель 2021 чыл. Че амды. Ну, ниме мында пар. Наукаҷа кибелістіг трактат. Кіріс. Ноға Хан Тигір, пазох читіре чоохтабаам, ноға Хан Тигір. Пу палғалыстығ чир ӱстӱндегі литератураҷа кибірлерінең. Ну, ал полыбыстыр мындағ иң килкім поэттарны. Мин пасхаларны мында тудынминчам, иң не килкімнерін. Ну, кӧрімге алза, кемнең пастирбыс? Пазох пастирбыс Гомердең. Аны пасха поэттарның, я, азынада мин пілбинчем, Гомер. Гомердің Илиада, Одиссея, ол, ну, ниме, ол алыптығ нымах ол. Анаң килче поэттарның аразында, пурунғы античность, я, анда пар Энеида теен пас салған, я, Вергилий. Ну, иң мындағ саблығларның аразында. Анаң Лукрецийді мин оларның осхазына кирчем. Анда пасха поэттер кӧптір, я. Но мин адапчам иң не мындағ толдыра кӧрімнерінең. Прайзына дее мында мин смысл кӧрбинчем, я. Че иң не кӱстіглерін, иң не чарыхтарын, иң не толымнығларын адапчам, я. Хайди дее Вергилийді ади кирек, Энеиданы, хайди дее ади кирек Лукрецийді, я. Анаң андар оларның соонда кем мындағ иң килкім толдыра оңдайлығ кізі, конечно, Данте Алигьери, Алигьери Данте, аның пар «Божественная комедия» теен ниме, я, ол мындағ хандыра матлама тоғыс идіг, я. Анаң хайди дее кӧрер кирек, оларның соонаң иң килкімнерді кидеркі чирін алзабыс. Ну, хозыбыс андар Шекспирні. Ноға Шекспирні мин пеер санға алчам, ол англия тілінің тӧстегҷізінің пірсі. Англия тілінде килкім тоғыстарның пірсі. Че ол прай постарының нимезін драматургияға салыбысхан. Че ол килкім тоғыстар, драматургия, театрға салған анда кибелістер парчалар. Я, ол хандыра оңдайлығ, илбек, пілдістіг поэт Шекспир. Ну, аның соонда килче Байрон. Я. Анаң пу ікӧлең ноға-да хостандыра алчам. Францияда Пьер Ронсарды адирчалар, но мин, сынап чоохтаза, оригиналлардаң, ну, хайди-да ол мындағ читіре кӧрінминче. Вот, Шекспирдің соонаң хандыра кӧрче Гёте. Аның «Фауст» тоғызы пар, матлама піди мындағ хынығ илбек тоғыс, ну, я. И ол идӧк чолапча, чоласча ба тіпче, я, кізінің артых сарин, нимедір ол кізі, я, хайди аны сыныхтапча. Прай поэттер чоласчалар кізі сарин, кізінің артығын, я. Гётенің соонда иң артыхтарның кидеркі чирде, анда кӧп оларның мағат поэттер, я, мин кӧрчем Пушкинні. Мицкевичті анда адирға чарир, Польшадағы чоннарның, я, анаң ещё пасхаларның анда, но Пушкин, конечно, Пушкиннең артых кізі Европада пу Гётенің соонаң, анда мин санапчам, ағаа турысчаң кізі чоғыл, Пушкин. Пушкиннің соонаң пу амғы тустары пеер алза, пасхаларын мин мында адабассым, я, мин кӧрчем Айсей Баиновты. Толдыра тиңнең, ну, пу кидеркі, я, ну, хайди-да, я. Ну, Пушкин соонаң ол анда кӧп чыллар ирт парча, хайзылар адирлар, кӧп-кӧп поэттерді, Серебряный век теен нимені, я, мин аны, ол прай алыпчам, ноға ол Пушкинге олар турыс полбастар. Пушкинге турыстыра кізі Баинов ла оларның аразында, вот, пістің мында пу чағдығ чирде. Ам парчабыс іскеркі чирлерзер, Восток тіпчелер, алай Средняя Азия. Анда, конечно, хайди даа адирға кирек Фирдаусины, перс тілінең пасхан, я, Фирдауси пастағҷыларның пірсі, килкім хандыра мындағ пӧзік оңдайлығ поэт. Анда Фирдауси тӧстеп салған кибірлернің соонда кил сыхчалар Низами, хайди даа аны адирға кирек, Низаминың соонда. Аннаң илбек поэттер кӧп парча, оларның пірсі Джамины адирға кирек, и паза Наваи. Ноға мин Джамины адапчам перстернің аразында, а ол Наваиның арғызы полча, ӱгретчізі, я, Наваи ӱгренҷізі. Наваи перс тілінең пастапча, я, ну, именно фарсидаң кирче. Анаң тюрк тіліне кіріпче. Анда Хосров пар оларның, ещё илбек поэттер, но мин мында кӱстіглерін позып чоохтапчам, адапчам. Анаң хыдат чирін алза, Ли Бо, хандыра мындағ илбек оңдайлығ, я, Ли Бо. Япон чирін мин, сынап чоохтаза, пілбинчем, анда кемнер кем-де парлығ полар, я. Ну и Моисей Баинов, конечно. Ам пуларны прай кӧр килзе, хайди оларның соонда, я, кӧрімніг поларға, нименең кӧрімніг поларға чарир, хайдағ темалардаң. Пу адаан прай поэттернің пірдеезі Лукрецийдең пасха Хан Тигірнің толдыра оңдайын пірдеезі кӧрбеен. Олар анда чоохтапчалар аймах пасха темалар, но пілдістіг кізідеңер олар чоохтапчалар, кізінің оңдайын істесчелер. Пу Ортын Азияда ол саринаң хынығ, анда кибірге кір парған хыныстың арабазығы хайди даа, я, Фархад Ширин, анаң кибірге кір парған Искандер Наме, я, устағҷының ара, мындағ ханнарның арабазығы, я. Анаң тіллердеңер анда кибірге кір парған ол киректі пазығы, я. Пушкин кидеркі чирлерде анда кибірлер тың кірбеен, я. Ортын Азияда хынығ, анзы хынығ. Ол пасха ла вообще пу килкім жанрларның аразында чоохтапча. Пу чоохтапча, вот олар хандыра анда кӧрчелер. Кидеркі чирде хайди-да анда кибір чоғыл, ну, пятерица тіп ниме адалча, я. Пис салалығ, я. Пис салалығ. Мин пілдістіг позымны сананчам хайзы даа сарилығ кізібін, я, кидеркі дее оңдайынаң, я, іскеркі дее оңдайлығ кізібін. Хакас тілі ол іскеркі оңдайлығ кізі, ой, кізі тіпчем, ол кибір, я, восток теені, я. А орыс тілі ол запад. А хакас тілінде хайзы даа пар. И мин алчам ол ікі кибірні пірге, и кӧрчедір, «Хан Тигір» ол ам наукаҷа трактат, ол пілдістіг, я, кидеркі чонның прай чидіглерін мында алынып, я, наукаҷа чидіглерін. А «Хан Тигірде» пістің істескен кізілер кемнер анда? Ну, хайди дее адирға кирек Ньютонны, я. Ну, пурнада адирға кирек Аристотельні. Ноға Аристотель, ол логиканың законнарын, я, мин аны хакастың тіпчем, сизік, или сизік тіпчем, я. Сизіктің чозахтарын чазып салған кізі. Вот, сизіктің, логиканың, я, чозахтарын чазып салған. Ол аны прай пирген, чоохтап пирген, хайдағ оңдайнаң пілзе, нимені пілерге чарир, ол тӧстеп салған Аристотель. Анаң сизіктің оңдайларынаң тузаланып, я, кӧп кізілер «Хан Тигірні» істес сыхханнар, я. Оларның иң чидігліг, иң толдыра оңдайларны мында чолап пирген Ньютон. Ньютон, пілдістіг, мин сағынғанда ол, пілбинчем, істеспеем аның нимелерін, пу чайаачы тоғызын, кемнерді ол хығырған, че сизінгенде античностьтың нимелерді ол кӧп ал полған. Кемнің, Лукрецийдің тоғыстарында пида хандыра пу чир-чайаанның, «Хан Тигірнің» кӧп принциптерін Лукреций чолап салған. И кӧп нимезі тӧӧй, Ньютон кӧп нимені Лукрецийдең алған чіли тіп, пілдістіг, Лукрецийлердең нимес, анда и Парменид оларның пар, кӧбізі, кӧбізі істескеннер, я, философтардаң ол туста, адалҷаңнар. Ньютон, я, Ньютон, ну, нимені пирген, хайдағ пілісті? Ол пирген гравитация теен оңнағны. Атом теен оңнағны пілгеннер уже пурунғы нимеде, пурунғы гректерде пілгеннер тіп сағынчам мин аны. Пурунғы латин чоны пілген аны. Атом теен нимені пілгеннер, молекула теен нимені, я. Прай ниме оох-теектең пірігісчеткенін олар чоохтап пиргеннер. Ноға олар хайди килісчеткеннерін Ньютон чоохтап пирген. Гравитация теен оңнағны кирібіскен. Че Ньютон, хайди мин сизінген, ол чоохтабаан, прай нимелер ӱдӱрдедір тартылсалар ба, алай ба иділселер бе. То есть притяжение алай отталкивание. Ол аны чолабаан, ол чоохтапча. Мин пілбинчем, тіпче, мин хайда-да ӱнетін хығырғам аның тоғызын. Мин пілбинчем, тіпче, хайдағ оңдайлар олар килісчелер, пӱӱнгі туста, тіпче, минің фактор читкіҷе нимес. И ол чоохтабаан, ол прай нимелер ӱдӱрдедір тартылысча тіп. Мин иди оңнап алғам Ньютонны. Че аның соонаң киліп толдыразынаң чоохтап пирген Ломоносов, ноға-да Ньютонны притяжение тіп ит полғаннар, я. И Ломоносов чоохтапча, притяжение чоғыл тіпче, ӱдӱрдедір тартылысчатханы, тартчатханы чоғыл тіпче, прай ниме иділісче тіпче, итче сығара иділісчелер тіпче. И ол эйлерге пічиинде 1747 чылда полды ба, хайди-да ол чылларда, я, пасча эйлер, ол химик, я, ағаа ол орыстап чоохтаза обосновывать полча, ноға прай ниме иділісче, тартылысча нимес. Мыны хандыра чолап пирген Ломоносов. Пӱӱнгі физиктер ам даа Ломоносовты пілбинчелер, ам даа ол кирек идеязын хабынмааннар, хабып полбааннар, я. Анаң андар килзе, пу анда физиктер уже кӧп тіл сыхчалар, я, анаң чарыхтың оңдайларынаң істескен кізілер пар, я, кӧместең, кӧместең физикада піліс чыылча, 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 я. И анаң пӱӱнгі туста Хан Тигірнің орта прай сарин піл салған Виктор Катющик. Виктор Катющик хара пасха чыл кізі, чуртапча Ағбанда, Хакасияда, Ағбанда пазох чуртапча. Мин пілбинчем аны Ағбанда чуртапчатхан. Аны хаҷан оңнап алғанда пида хахам сынап чоохтаза, я. И Хан Тигірні толдыра оңдайнаң прай пу читпинчеткен анда-мында мындағ піди-піди, кӧместең, кӧместең чыылған нимелерді орталап пирген Виктор Катющик. Кӧбізі чоохтапчалар Эйнштейн хозым иткен физикаға. Эйнштейн хозым физикаға итпеен, ол сайбап салған чонның сағызын. Анда физика чоғыл, ол относительность времени теен нимені, я, теория относительности. Анда Виктор Катющик хандыра чоохтапча, ноға Эйнштейн саба чолға парыбысхан, Хокинг идӧк саба чолға парыбысхан. Ол чоохтапча анда, ол большой взрыв полған тіп нимелерні, я, анаң ол саба чол, ол саба оңнаныс. Андағ ниме полбаан хаҷан даа. И Катющик прай чарыда чоохтапча позының лекцияларында ютубта. Мына вот пу Хан Тигірдеңер пілісті мин ам кибеліп чоохтап пирерге сағынчам, и киліп кибеліп чоохтап пастап сыхсам хакас тілінең. Ноға ол итче, ну, пілістіг амға читіре чоннарда, аймах пасха чоннарда Хан Тигірдеңер толдыра піліс чоғыл. И пу піліске хайығ тартар ӱчӱн кирек хайдағ-да наукаҷы ла диссертация нимес, я, Виктор Катющиктің наукаҷы диссертациязы, кандидат сынынҷа идӧк, я, аның монографиязын прай хығырып аларға чарир, я. Пу прай пілістің оңдайларын кибелісте салыбызарға тіп мин пӱгін алдым. Хаҷан даа чир ӱстӱнде андағ ниме иділбеен поэзия саринаң, пу кибеліс, кибелліг оңдайлығ саринаң, я, андағ жанр пӱдірілбеен, уламох пістің наа тілліг, наа чоннар, ну, мин тіпчем, пу пістің ибіркі чоннар, ну, тува, хакас, алтайлар, шорлар, я, пӱрттер, якуттар, я, орыстарда даа оларның науказы тарап кӧп нимес тіп сағынчам. Оларда пар полар, но кӧп нимес. Че ол трактаттар хайди-да чарыхха чарлалғаны, мындағ толдырығ оңдайнаң пілдірілбеен, ноға темазы, мин санапчам, тематиказы узах полар, мындағ тың палғалыстығ нимес. А Хан Тигір ол тӧстегліг ниме. Хан Тигірдең пасха пірдее ниме чоғыл. Я. Ну, кӧрімге алза, Алигьери, Данте пасхан, я, пу кізінің оңдайларының ӱс пӧлік, ад, чистилище, рай, я, ол прай чоохтапча, ну, позының космологиязы, ана пір, я, ну, пілдістіг, аның космологиязы саба оңдайлығ. Я. Ну, ол кізінің хылығын пілче. Минің зе пӧгінім чоохтап пирерге пӱӱнгі піліс хоостыра, я, логика пастыра, я, піліс пастыра Аристотельнің пасти, я, Катющиктің тузов прай, я, ол наукаҷа кибір, анаң поэзияҷа кибірнің, Лукрецийдің алып, я, Баиновтың тузылып, я, ол же поэзия кибірлерін прай пу наукаҷа кибірін алып, я, поэзия кибірін алып, хада піріктіріп, аны пір тоғысха салҷаң. Мына ол минің пӧгінім. Ну вот, хайди ол иділче, анзы ікінҷі сурығ, хомай, чахсы ба, мында, конечно, полған на кізі пос оңдайынҷа паалир, но мин кӧрчезер, мин алып алғам ікі чоллығлығ кибелісті. Адалча бейттер пу іскеркі чонның кибірлерін. Іскеркі чонның поэзия чоллахтарын алза, кибірлерін алза, я, мында хайди мин чоохтаам, Фирдаусиның пасти, олар пастапчалар. Хайди даа пасталарға кирек пис илбек поэма. Но мин ам ол хылыхты позым алып алдым, мағаа пасталарға кирек пис килкім роман, кибелістіг роман, я. Пис мындағ оңдайлығ нимелер. Но пастағызы минің Хан Тигір кимезі минің иділче, минің анда 2300-тарға пас турған, мин аны хазых иптіг читіре поларбын. А мынзын ит сыхтым, ну, ноға мыны ит сыхтым, пу табырах иділче мына. Піліс чыыл парған, мына хапчығ иділче чарир, я, хазых иптіг ӱзін мин пу чайғызын аны тоозып сағынчам. Вот. Аннаңар пу наукаҷа трактат жанр чіли, пістің, пу, мин чоохтаам, Ортын Азиядағы поэзияда ол чоғыл, наукаҷа трактат, ол кибірде чоғыл. И мин санапчам, хайди-да ол нимені хозыбызарға. Оларның анда кибір пар, ханнарны махтирға. Ну, Искандернама, я. Минің ол теманы пар, сағынчам, ханнарны махтаҷаң, мин позым албаспын, пістің анда пӱӱнгі туста ханнар чоғыл, иди, ну, чоохтап пирем, ноға. Ханнарның статузы пӱӱнгі туста пасха. Мин пасха нимені пазам, хан орнына ухаанҷыларны, пророктар тіпчелер. Я, вот ухаанҷылар кирегін, вот мынаны істес кӧрерге тіп сағынчам. Кӧр кӧрерге, нимелер ол андағ. Я, андағ ол оңдайны кӧр кӧрем. Анаң андағлардаң Фархад Ширин хыныстаңар парча, ол киректер, мин сағын полчам, хайди аны тиліп аларға, я, хайди оңдайнаң чолазып полчам, я. Ну, анаң андар паза изер-изер идеялар кӧп, сағыстар кӧп. Че амдызы Хан Тигір наукаҷа кибелістіг трактат. Пасча пу ікі чоллахти бейттердең, пасча пу іскеркі чонның кибірлері, я, паза пасча ямбтаң. Ямбтаң ниме теені ямб, пу кибеліс чоллахтарында, строкаларда тіпче, я, полған тын кӱзі, ударение, в общем, тын кӱзі, ударение, мындағ ікінҷі, тӧртінҷі, алтынҷы, орыстап чоохтаза, чётный слогтарға, я, тӱсчең оңдайлығ. Ну, кӧрімге алза, о хығырығҷы. Килді ол тус, хаҷан тадар тӧстіг, тадар ханчылыхха хабынып кӧрінер. О хығырығҷы. О хығырығҷы. Килді. Ну, мында кӧріңер. Мында сынап чоохтаза, парча хорей. Ну, мин алыстырып парам неке. Ну, кӧріңер. Анаң андар тадар тӧстіг, тадар тӧстіг, тадар ханчылыхха хабынып, я. Но піди пасталча, я, мин сағынчам, мыны мин алыстырып парам че. Анаң андар. Хан Тигір чарығы харабасхы чыл хаңлап, піліс чоллағынҷа ойлап ӧтеп ил холыйны, сӧстең сӧске хысти саба артығын, таптап пастырды пӧзіктің чапсығын. Хан Тигір суун ізіп чӱрексіс ортымнаң, наука синҷе хабылған сӧс похтылын, читір пирерге чазырхас кӧгі тадин, тадар тілнің, тадар чоннарның халин. Ниме теені тадар чоннар? Мында ол хакас чоннары нимес, тадар чоннар, пістің полған Тартария теен илбек империя. Я, аны кӧбізі историктер ноға-да чыспасханнар, я, санға аларға хынминчалар пӱӱнгі туста, тоғынарға хынминчалар. Я, ам тадар чоннарның и ол Тартария теен нимеде чоннар чуртааннар. И оларның чылғызын, оларның этиказына тӧстенген чіли мин пу сағыстаң мында чоохтапчам. Ол тадар чоннары ирткен тус, ол ирт парған, я. Но ол туста тадар тілі чуртаан. Пу прай сӧстер андартын килгеннер, андартын тӧстег килгеннер, я. И тіпсегі, вот, тадар тілі, ол не, пу пір-ікі чӱс ле чылларның тилінзе чох, ол пурунғы, пурунғынаң хайдаң килген полар. И тадар, мин позымның тадар аданчам. И мында тадар сӧс уғаа кӧп полар. Ол илбек сӧс, илбек хылыхтығ, илбек тилістіг, илбек историялығ тархыны, я, аның тархыны илбек. Аннаңар мин пу тадар сӧс нинҷе-нинҷе хаким. Хакас сӧстің тархыны андағ толдыра нимес, а тадар ол хайғай илбек ниме, ол хайғай илбек ниме, пазох аны хайди чоохтапчам. Ну, кемнің пілізі чох, олар, конечно, кемнің информация чох, кемнің пу чоохтаспаан, олар оңнанминчалар ол нимелерні, оңнирға хынминчалар піреелер, я. А пу тадар сӧстің чолы хайдағ-да илбек. Пу чағынғы чылларның пу ле сағылы. Чоннар аразы чааласта тың салғып, ил сағыстың хатығ пірлесілиинең наукаҷа чоллағластары синін істезігліг кибелгеш салылбааныс. Наукаҷа роман ам даа пыспааныс. Амға читіре наука роман, наукаҷа роман, мин чоохтапчам, Лукрецияның почти оңнығ текстер чох полған, оларны пу сағысында чоохтапчам. Кибелге сарылча хан тигірҷі хоғыдай. Тадар тілі кӧрбеен сӧске артых оңдай. Кидеркідең килген адап чабан сӧснең, узарыхтаң читкен пілігҷілер ӧӧнең. Кіріс полтызында наукаҷа трактат. Ну, мында чоох парча жанрның аралығ пу, я, жанр иде адалчатхан. Чай чағын арғызым, арғазыңны тохтат. Хан тигірнің ил чазыдын ах сағысха пізеп, романымның ил парызын ухаан чіли тӱзеп, кӧрҷең полҷаң сағаа чох полар хаҷан даа. Мында тізең кибелігнің сырханы саа. Салдап пирер полған на табыс чазыдын, пӧлеп пирер тӧстігліг тиліс хабылын. Наукаҷа трактат пізін чазирда, кибеліг чолынҷа ыраххызын толғирда, сағамғы кибір чазығын час пиріп, сӧлеп пирем хайди сӧстерні тиліп. Амғы улус піліс хатин хал киміріп, час холайның анда-мындазын игіртіп, порастанча хан тигірні пӱтирге, ӧттіг харахнаң чылтыстар китирге. Ноға, паза хайдағ андағ сылтағнаң, парчан ниме, кізі пілбес устағнаң, хал тибіріп, чӱгӱріс чӧрче салыпты. Кӱн чорығы хыро чолҷа кӱр халыпты. 200 километр пір секунда. Пір секундада, я, кӱн чорығы, кӧріңер, кӱн чорығы хыро чолҷа кӱр халыпты. Пӱӱнгі туста физикада санапчатханнар, я, пу кӱн, Млечный путь теен ибіре, я, піс же галактикада чуртапчабыс, Млечный путь. Кӱннің чорығы пір секундада 200 километр парча. Ну, ол оңның науалым, я. 200 километр пір секунда. Ахпанда пір табынарға секунда. Пурунғы тастар хобырып пічиинең, хумартхылап тадар тілі сілиинең, пос чоохтаста оңар пос полбинча. Хайди иди чир кізіні тартпинча. Ньютон улузы сағызы алҷаас па? Эйнштейнге континуумы чазых па? Паза пу Хокингтең Британия улии чоллап сала илбектіг тітіриин, хара ӧттер хастозын хоп хайхазын, сынға читпин сухтап салған пасхазын. Хара ӧттер хостозы ниме теен, хара ӧттер? Чёрные дыры. Я, хара ӧттер хосты, ол орыстап чоохтаза, стрела, я, ниме, ӧттір пасха ниме, охча хостыларны, я, сылып ачтым. Ӧттер хостозы, ол пӱӱнгі туста чёрные дыра, кӧп парча, интернеттең чоохтас, вот чёрные дыры, чоохтапчалар, по всё это затягивает в себя, я, анда чарых пасханнар, пу, сығара ойлап полбинча. Ну, хара ӧттер хостозы, хоп хайхазын, я, сынға читпин сухтап салған пасхазын, и аны Хокинг чоохтапча, идеяны. Хайдаң хайди сын чазыдын пілерге, хан тигірнің ырағынзар кӧрерге. Муңарлап чыл, істезіп чылтыстарны, муңар кізі санап чӧрген час чарыхты. Амды тізең, читті ол тус, хаҷан хайдағ-да поэт тадар табын амғы улусха чарытча ил сағысты, сын азынаң хабарта чоохтап парысты. Істезіглер син мында кибелеп, алтамнарнаң сиспірер кӱр ирдеңнеп. Амды нап-назынаң чайапча ил чайаан, Лукреций сағылынаң чарыдып роман. Ну, мыны мин роман чіли кӧрдім, анаң адап парчам, я. Ну, сында пу романға чағын жанр. Лукреций сағылынаң, мин чоохтаам, Лукреций Хан Тигірдің ана пасха нимелері уғаа толдыра чапсыстығ, пазох хынығ, ол орта чоохтапча. Кӧп нимелерде, я. Ол Хан Тигір сағылча. Мына пу кіріс, мин сағам мында тохталыбызым. Но мына мин алыстырыбызарым. Мында, ноға мында, кӧріңер, ноға мында чоохтап, ноға алыстырдым. Кирек паза мындағ, мин пӧгін салғам Моисей Романычтың ямбтарын алып алып, я, аның ямбтары нинҷе. Пастағы строкада кӧзідімге алза 11 слог парча, ікінҷі строказында кӧрімге алза аның 10 слог парча, 11, 10, я. Мында мин хаҷан пастапчатханда, ол нимеге тың хайығ салбаам, анаң соонаң пасханда, пасханда, пасханда кӧрчем, кӧрчем, я, мында кӧрчезің, мында артых слогтар, я, аны прай тӱзедерге кирек полар. Че киле, киле, киле килгенде, сых килген, ну, нимезі. Сых килген 11, 11 слог. Вот кӧріңер, сын чоохтың пар изерізі хуяғы, сын чоохтың пар изерізі хуяғы. Ах саңнаң мин чӧрҷеңе пик таяғы. 11 слог, 11 слог, пис хадыл ямб. Орыстап чоохтаза, пятисложный ямб, пір слогынаң артых тик, анда пір слог азыра. Конечно, мин, ну, ниме чоохтирға сағынчам. Мин тӱстенчем Моисей Романычтың ямб кибіріне, хайди даа, я. Че пір слогты мин чаза тартчам, я. Моисей Романычтың мында 10, ах саңнаң мин чӧрҷеңе пик тайах поларҷых, я. Таяғы, ниме, пір слог аның мында чох поларҷых. И мин пілдістіг, хайди даа ол символ чіли, конечно, я. Пу пір слогтаң артых тик хайди даа хоза нимені хостындырып салсах. Хоза ниме ол научный трактат. Моисей Романычтың научный трактат чох полған. Но ноға ікі кибірліг, пілдістіг, бейтер, мин адапчам бейтер оларны, я, ол Ортын Азиядағы кибір, мында, конечно, тӱстіг парча Фирдоуси, перс поэзия, я, олар андартын килген кибір, и мин, конечно, чоохтапчам сағысты Фирдоусиның пу сығара тӧстелген іскеркі чоннарның кибіріне хостынчатханын мында кӧзітчем, я, пу тӧртліктер нимес, четверостишиелер, я, алай ба Онегинская строфа теен ниме кӧзідімге алза, ал поларға чарир полған Евгений Онегиннің принциптерін, я, ол Евгений Онегин Пушкин аны хайдаң алған, ол сонеттең ал полған, сонет формазынаң, я, ол аны Онегинская строфа иділген. Мин мында пірдее мындағ наа ниме сағынчам, я, итіпчем, мин тӧстенчем іскеркі чонның кибірлеріне. Моисей Романыч тигі паспаан полған, я, мин Моисей Романычтың алған ямбын. А хобылын алған іскеркі поэттернің. Мына мындағ оңнас, оңнағ, я, пу Хан Тигірҷе. Хан Тигір теен наукаҷа кибістің трактат, я. Но пілдістіг, мындағ жанр пістің хаҷан даа чох полған, мин сынап чоохтазам. Пу салынҷа чӱрексінмені пасча, мына чӱрексініп ала, я, сағынчам, хас, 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 я, хайди-да пӱӱнгі туста ол читіріп алдым 1000 строкаға мында, я, мында мин пашлап, пашлап, табырах, мин тудапстым. 410, 500 бетке читірдім. Че пӱӱнгі пістің пастағы мындағ чозах, кӧріг чозағын мин тоосчам, я. Пӱӱн пістің 20 апрель 2021 чыл, мин мыны пазарым, ам сыбыра чоохтим. Чоохтап одырым, чолап одырым, хайдағ ниме, хайдағ синде парча тоғызым, я. И ам сірер кӧріп одырарзар, хайди пу кирек алысча, паза кӱзер тоғынча, аны мин алыстырыбызар кирек. Мына кӧріңер, хайди алыстырыбызар кирек. 11-дең 11, 11, 11 саларға кирек ол. Ол ниме пір чазындырып, я, мында артых слогтар кірче, мында хайди тӱзеділіп саларға кирек полар. Анаң хоза текстер мында наука синҷе читіре чоохталбаан оңдайлар пар, аны идӧк чоохтап одырам. Че, алғыс ползын, кем миннең хада полған, я, амға читіре, пазылыңар каналға, Сибдей Томның каналында мин мыны чарлап парчам хакас тілінең, я. Алғыс ползын кӧргеннерің ӱчӱн, пазылча хакас тілінің наукаҷа кибірістер. трактар. Че, мына.